Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫитес уйӑхран коммуналлӑ пулӑшу тарифӗсем ӳсӗҫ. Демографи ыйтӑвӗсене паян Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев ертсе пынӑ видеоконференцире сӳтсе яврӗҫ. Социаллӑ хӳтлӗх ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Раҫҫей Президентне Владимир Путина мана шаннӑшӑн тав тӑватӑп. Вӑл мана суйлавччен республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама ирӗк пачӗ. Халӑхпа тӗл пулнӑ май ҫынсем мана суйлава хутшӑнма пӗрре мар ыйтрӗҫ. Вӗсен шанӑҫне тӳрӗ ӗҫпе Тӑван ҫӗршывшӑн тӑрӑшнипе ҫеҫ тӳрре кӑларма пулать. Эпӗ йӗркене пӑхӑнса «Единая Россия» праймеризне хутшӑнасшӑн. Михаил Игнатьев паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвне ҫак сӑмахсенчен пуҫларӗ. Унӑн статусӗ улшӑнни кулленхи ӗҫе Правительствӑн йышӑнӑвӗсене витӗм кӳменнине пӗлтерчӗ. Малалла ларура хускатнӑ ытти ыйтусем пирки. Ялсенчи халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртме кӑҫал федераци бюджетӗнчен 885 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫапла майпа вырӑнти хысна пулӑшӑвӗпе Элӗкре спорт лапамӗ, Муркаш районӗнчи Сыпа ялӗнче хоккей курупки тума пуҫласшӑн. Грантсен конкурсӗ иккӗмӗш ҫул иртет. Кӑҫал сакӑр заявка тӑратнӑ пулнӑ. Михаил Игнатьев ку укҫа-тенкӗ пысӑках мар, апла пулин те ялсен сӑн-сӑпатне улӑштарма пулӑшать терӗ. Ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсене малашне те конкурса хутшӑнма чӗнчӗ. Правительство муниципалитет ҫӗрӗсене пӑхса тӑрассине ҫирӗплетрӗ. Ҫакӑ кашни тӑваткал метр ҫӗрӗн хуҫине палӑртма май парӗ. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре Элли Юрьев ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитнине уявлӗҫ. Мероприятисене сумлӑ ирттерес тӗллевпе правительство шайӗнче йӗркелӳ комитечӗ тума йышӑнчӗҫ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Михаил Игнатьева Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлама ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн Единая Россия партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн ларӑвӗ иртрӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн должноҫне йышӑнма пултаракан кандидата партири сасӑлавра палӑртрӗҫ. Ун йӗркине ҫӗртмен 24-мӗшӗнче партин регионти уйрӑмӗн конференцийӗнче сӳтсе явӗҫ. Ҫавӑн пекех Вадим Николаев кандидатурине Федераци Канашне сӗнчӗҫ. Халь ӑна партин тӗп канашӗн президиумӗ ырламалла. Политканаш Раҫҫей Президенчӗн указне хӗпӗртесе йышӑннине палӑртрӗ. Ыйту татса пачӗ пирӗн Раҫҫей Президенчӗ Владимир Владимирович Путин. Вӑл пирӗн главан заявление йышӑнса, ӑна ӗҫрен хӑтарса, ҫав вӑхӑтрах ӑна ҫак ӗҫе малалла тытса пыма, выборсен тытса пыма шанса пачӗ. Конечно, ку шанчӑк вӑл ӑна Михаил Васильевич Игнатьев хӑйӗн ӗҫӗпе кӑтартса пачӗ. Ҫавӑнпа та, наверное, малалла та вӑлах Чӑваш Республикине ертсе пырас пырать пуль тесе шанатпӑр. Нумай питӗ амбициллӗ проектсем пурнӑҫланчӗҫ. Сӑмахран, ача-пӑча сачӗсем тӑвасси те, фельдшерпа акушер пункчӗсем тӑвассипе юлашки виҫ ҫул хушшинче пӗр ҫӗр штук туса вӗҫлетпӗр кӑҫал август уйӑхӗнче. Тата ӗнтӗ питӗ пысӑк пӑр керменӗ пирӗн пулчӗ. Шупашкарта уҫрӑмӑр нумаях пулмасть ҫак кунсенче. Тата нумай-нумай-нумай физкультурӑпа спорт керменӗсем. Пире яланах Михаил Васильевич вӑл калать, амбициллӗ, питӗ анлӑ, питӗ ҫавӑн пек пысӑк тӗллевсем лартмалла тесе. Ҫавна пула ӗнтӗ тепӗр ҫул, тепӗр ҫултан пуҫласа, эпӗ шансах тӑратӑп, кӑна Михаил Васильевич ҫирӗплетсе каланӑ, тепӗр ҫултан пуҫласа эпир ялсем валли культура ҫурчӗсем тума пуҫлатпӑр. Ман шутпа, пире пӗр 50-60 кирлӗ вӗсем. Ҫав проектпа эп шансах тӑратӑп, виҫ-тӑват ҫул хушшинче эпир ӑна пурнӑҫлатпӑр. Тӗрӗссипе каласан, эпир ку указа юлашки вӑхӑтра кашни кунах кӗтсе тӑрнӑ. Мӗншӗн тесен эпир чӑнах та шутлатпӑр, Михаил Васильевич пирӗн иккӗмӗш тапхӑра Чӑваш Республика Пуҫлӑхӗ пулса ӗҫлеме суйлансассӑн пирӗн республика малалла та хальхин пекех аталанса тата ҫирӗп ҫулпа пырать тесе шутлатпӑр. Кӑна тӗслӗхсемпе те ҫирӗплетсе пама пулать. Юлашки ҫулсенче пирӗн Шупашкар районӗнче Акашевская чӑх-чӗп фабрики ӗҫлесе карӗ. Унта 360 ҫын ытла ӗҫлеҫҫӗ. Чувашский бройлер, Ольдеевское предприятие пысӑк инвестицисем хураҫҫӗ. Эпӗ кӗскен ял хуҫалӑхӗнчен каласа парасшӑн. Чӑнах та ял хуҫалӑхӗ юлашки ҫулсенче пирӗн питӗ патшалӑх енне пулӑшассипе питӗ вӑйлӑ нумай укҫа-тенкӗ парса пулӑшрӗ, субсиди питӗ нумай илтӗмӗр. Ҫавӑнпа та эпир ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлесси, ял хуҫалӑх аталанса пырасси питӗ юлашки ҫулсенче лайӑхланчӗ. Иртнӗ ҫул Раҫҫейре 20 ҫулхи тӑхтав хыҫҫӑн ҫуралакансен йышӗ вилекенсенчен иртнӗ. Демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатмалли майсем пирки пан Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев ертсе пынӑ видеоконференцире сӳтсе яврӗҫ. Иртнӗ ҫул ҫуралакансен йышӗ вилекенсенчен иртсе 30 пин ҫын хушӑннӑ. Вӑтам пурнӑҫ тӑршшӗ 71 ҫулпа танлашнӑ. Юлашки ҫичӗ ҫулта виҫӗ ҫул хушӑннӑ. Дмитрий Медведев ҫак хисепсене сыхласа хӑвармаллине каларӗ. Регионсен пуҫлӑхӗсен вӗсене тепӗр хут тишкермелле. Чӑваш Республикинче пӗр миллион та 200 пине яхӑн ҫын пурӑнать. Пӗлтӗр пӗр пин халӑх пуҫне 13 тулли те тӑхӑр ҫын ҫуралнӑ. Ку кӑтарту Раҫҫейри тата Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи хисепрен пысӑкрах. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 5000 ытла пепке ҫут тӗнчене килнӗ. Виҫҫӗмӗш е тӑваттӑмӗш ача ҫуратакан ҫемьесем йышлӑ. Ҫапах та специалистсем ҫитес ҫулсенче ҫуралакансен йышӗ чакӗ теҫҫӗ. Ҫакӑ 90-мӗш ҫулсенче ҫуралнисен ашшӗ-амӑшӗ пулма вӑхӑт ҫитнипе ҫыхӑннӑ. Вӑл вӑхӑтри ӑру йышлах мар. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен коммуналлӑ пулӑшу тарифӗсем ӳсӗҫ. Малашне хваттершӗн мӗн чухлӗ тӳлемелле пулӗ, пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Хаксем ытларах Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Лапсарта хӑпарӗҫ. Ку ӑшӑпа, электроэнергипе тата шывпа тивӗҫтерекен предприятисенче инвестици программисем пурнӑҫа кӗртнипе ҫыхӑннӑ. Электроэнерги хакӗ пӗр киловатшӑн ялта пурӑнакансемшӗн пӗр тенкӗ те 96 пус, хуларисемшӗн икӗ тенкӗ те 80 пус пулӗ. Ҫут ҫанталӑк газӗ 35 пус ӳсӗ. Малашне пӗр кубометр пилӗк тенкӗ ытларах кайса ларӗ. Ӑшӑ 9%, сивӗ шыв 12% хаклӑрах кайса ларӗ. Брифинга хутшӑнакансем хваттер укҫине тӳлесе татас енӗпе йывӑрлӑхсем тӳсекенсене субсиди панине аса илтерчӗҫ. Ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе республикӑри 20 пин ытла ҫемье усӑ курать. Саккунпа килӗшӳллӗн хаксем ҫулталӑкра пӗрре утӑ уйӑхӗнче улшӑнаҫҫӗ. Пирӗн республикӑри тарифсем Атӑлҫи округӗпе илсен чи пӗчӗккисенчен пӗри. Вӗсен тӗп тивӗҫӗ йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсене пулӑшасси, пӗччен юлнӑ хевтесӗр ватӑсене, сусӑрсен кун-ҫулне ҫӑмӑллатасси. Паян Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче социаллӑ хӳтлӗх ӗҫченӗсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ хастарсене хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 23 социаллӑ хӳтлӗх учрежденийӗ. Унта тӑрӑшакансем уйӑхсерен 8 000 яхӑн ҫынна тӗрлӗ енлӗ пулӑшу параҫҫӗ. Социаллӑ хӳтлӗх ӗҫченӗн ӗҫре маттур пулни ҫителӗксӗр, чунпа пуян пулни те паха. Пурнӑҫра хурапа шуррине нумай курнӑскерсен хуйхӑпа савӑнӑҫне пӗрле пайлама, ӑшӑ сӑмахпа каласа лӑплантарма та пӗлмелле вӗсен. Паян уявра ветерансен ҫуртӗнче тӑрӑшакансене интернатсемпе социаллӑ хӳтлӗх пайӗсенче тата ачасен реабилитаци центрӗнче ӗҫлекенсене саламларӗҫ. Михаил Игнатьев ҫак профессие суйласа илнисене ӑшпиллӗ сӑмахсем каларӗ. Хисеплӗ ӗҫтешсем, сире професси уявӗ ячӗпе чунтан-чӗререн саламлатӑп, ырлӑх, сывлӑх, тӑнӑҫ пурнӑҫ сунатӑп. Уйрӑмах тӑрӑшуллисене хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Анчах вӗсемшӗн хисеп хучӗ мар, пӗччен тӑрса юлнӑ ватӑсен, йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ачасен пичӗсенчи йӑл-кулӑ темрен хаклӑрах. Ман паян чун савӑнать. Татах та ӗҫлес килет, тӑрӑшса ҫынсене пулӑшас килет. Ҫавӑн пек лайӑх ӗҫлесе пурӑнасчӗ малалла та. Алевтина Салтыкова Муркаш районӗнчи халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центрта 15 ҫул вӑй хурать. Ҫынна яланах ӑнланма, пулӑшма хатӗрришӗн, ырӑ кӑмӑллӑ пулнӑшӑн хисеплеҫҫӗ ӑна ӗҫтешӗсем. Вӑл питӗ маттур та ӗҫчен ҫын. Ватӑ ҫынсемпе самантрах пӗр чӗлхе тупать, вӗсене ӑнланма пултарать, вӗсен йывӑр йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫынсене вӑхӑтра пулӑшу парса тӑрать. Ку уйрӑмран те вӗсем ватӑ ҫынсене кунӗпех пӑхаҫҫӗ, вӗсемпе тӗрлӗ мероприятисем ирттереҫҫӗ, экскурсисене тухса ҫӳреҫҫӗ, ҫут ҫанталӑка каяҫҫӗ, музейсене, пирӗн районта музейсем те нумай, вот ҫав музейсене тухса ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Ватӑ ҫынсем питӗ кӑмӑллӑ пирӗн социаллӑ ӗҫченсемпе Алевтина Иосифовнӑна хисеплеҫҫӗ. Хӑй те вӑл ватӑ ҫынсемпе ӗҫтешсем хушшинче питӗ пысӑк хисепре. Муркаш районӗнчи халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центр урамран питӗ хитре курӑнса ларать пулин те вӑй-халлӑ ҫынна илӗртмест. Мӗншӗн тесен унта пурӑнма никам та ӗмӗтленмест. Анчах ватлӑхра пӑхакансӑр тӑрса юлнисемшӗн е аманса сусӑрланнисемшӗн вӑл пӗртен-пӗр хӳтлӗх, шевле ҫути. Мана хамӑн ӗҫ питӗ килӗшет. Эпӗ вӑл ӗҫе чунтан тӑватӑп. Юрататӑп, ман ӗҫе килес килет. Виҫӗ кун хушши килмесен вӗсемсӗр питӗ тунсӑхлатӑп. Вӗсем мана кӗтсе илеҫҫӗ, кашни ҫанта тухса кӗтсе илеҫҫӗ. Вӗсемпе пӗр ҫемьери пек. Хуйхине те, савӑнӑҫне те пӗрле пайлатпӑр. Социаллӑ пулӑшу паракан центрта 15 ватӑ пурӑнать. Вӗсене пурне те пӗр шӑпа пӗрлештерет. Мучисемпе кинемисем пӑхакан тӑванӗсемсӗр тӑрса юлнӑ. Ватӑ ҫынна ӑшӑ сӑмахпа ӑшӑ кӑмака ҫи кирлӗ тенӗ чӑвашсем. Кунта вӑй хуракансем вӗсемпе пӗр чӗлхе тупма, вӗсене мӗн пӑшӑрхантарнине интересленсех тӑраҫҫӗ. Кашнин чӗри патне тӗрӗс уҫӑ тупма пӗлет, пире лайӑх пӑхать, лӑпкӑн калаҫать теҫҫӗ Алевтина Салтыкова пирки кунта пурӑнакансем. Культура объекчӗсене сыхласа хӑварасси тата ку ӗҫе йӗркелесе пыракан саккуна улшӑнусем кӗртесси пирки паян Наци музейӗнче калаҫрӗҫ. Кунта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи культура объекчӗсене упрассипе ӗҫлекен органсен канашлӑвӗ иртрӗ. Ҫакӑн пек канашлусем 2009 ҫулта ирттерме пуҫланӑ. Вӗсем Оренбургра, Пензӑра тата ытти хуласенче пулнӑ. Шупашкарта лару пӗрремӗш хут иртрӗ. Ҫапла майпа специалистсем тӗрлӗ регионта пулса унти лару-тӑрупа паллашма пултараҫҫӗ, историшӗн пӗлтерӗшлӗ вырӑнсене ҫитсе вӗсене хак параҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи культура министрӗ Вадим Ефимов пӗлтернӗ тӑрӑх, 704 культура еткерлӗхӗн палӑкӗ. Вӗсене сыхласа хӑварас тӗллевпе юлашки ҫулсенче сахал мар ӗҫ туса ирттернӗ. Бюджетран 8 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗр ҫӗрте палӑк проектне тунӑ, тепӗр ҫӗрте паспорт хатӗрленӗ. Ларура хут ӗҫӗ ытла хаклӑ ларнине палӑртрӗҫ. Экспертизӑсӑр вара кун пек чухне пӗр утӑм та тума май ҫук. Ларура культура объекчӗсене упраса хӑварасси пирки ҫеҫ мар, палӑксене реестртан кӑларасси пирки те сӑмах пулчӗ. Чӑваш Енре 22 палӑк ҫунса кайнӑ е кивелсе ҫӗрӗшнӗ. Вӑл шутра, калӑпӑр, кӳлемӗш айне пулнӑ чиркӳ. Кун пек культура палӑкӗсем кашни регионтах пур. Палӑкӗ тахҫанах арканнӑ. Документсем тӑрӑх вара вӑл пур. Кун пек объектсене реестртан кӑларма ҫав тери йывӑр, саккуна ҫемҫетмеллине палӑртрӗҫ. Ҫакӑн пек канашлусем пӗрлехи ыйтусене татса пама пулӑшнине палӑртрӗҫ специалистсем. Калӑпӑр, икӗ ҫул каялла пӗтӗмӗшле культура объекчӗсене тишкернӗ май 75 проценчӗн пачах чиккисем ҫукки палӑртнӑ. Халӗ ҫак ӗҫӗн пысӑк пайне пурнӑҫланӑ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.